Миша һәм Робин. Печенье менән мажара. Мама. Мама. Сәләм, малайҙар. Юҡ, юҡ, ҡурҡма. Күк күкрәмәй, Робин. Миша әҙерәк асыҡҡан шикелле. Миша, бәлки печенье ашап алырһың? Ой, печенье бөткәнме? Нимә эшләргә инде? Чип-чип! Үҙебеҙ бешерәйек тиһегеҙме? Нәм-нәм, тәмле уй. Ә уның өсөн нимәләр кәрәк әле? Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Йомортҡа, Чип-чип-чип-чип-чип. шәкәр, яҡшы, май, дөрөҫ. Эйе, эйе, беҙгә шоколад та кәрәк. Булдымы, Робин? Яҡшы. Шулай итеп, йомортҡа, шәкәр, май, шоколад. Артабан нишләйбеҙ инде? Хәҙер Робин печеньены бешерергә өйрәтә. Башта йомортҡа һытабыҙ. Шунан шәкәр өҫтәйбеҙ. Әй-әй-әй-әй-әй, Миша, был шәкәр түгел, был он. Так, йомортҡа, он, ой, шәкәр. Артабан. Чип-чип-чип-чип-чип. Ә, эйе, эйе, май. Чип! Чип-чип-чип. Чип! Уф, Миша, Миша, был май түгел, был сыр. Йә инде. Ярай, ярай. Барыһы ла яңылыша. Шулай бит, Робин? Һуңғы йомортҡа, башҡа юҡ. Яңылышырға ярамай. Йомортҡа, шәкәр, май һәм тағы ла нимә? Әлбиттә, шоколад. Шоколад менән яңылышырға ярамай, эйе бит, Миша? Эй, ашыҡмағыҙ, бешекәй. Еҫе тәмле. Йә, печеньеғыҙ килеп сыҡтымы? Тәмлеме? Печенье еҫенә ҡунаҡтар ҙа килеп етте. Иң шәбе дуҫтар менән бүлешеп, бергәләп һыйланыу. Киләһе сәйәхәттә бәлки миңә лә печенье эләгер, ә? Осрашҡанға тиклем.